Madik kitai ke diau tauka menang sigi asal iya menua ba Semanggang tang lama udah diau ba Kuching diau enggau apai enggau indai iya bisi bekunsi enggau kitai siti cherita pengalaman iya tu tadi kala gawa ba menua Pahang din ba Genting Highland din. Nyadi maya suba. Lebuh sida ke sekaban tadi udah abis SPM seraya ke narai pengawa nganti keputusan pansut begiga kereja wai narai milih nama aja kereja asal iya menya tadi bisi uhh keti nu nya terima gaji. Nya nya tadi rumah nadai ga pengawa ne. Sida iya sekaban tu tadi au sama umur sama serebak. Muas ke begiga begiga pengawa bulih. Bisi da kaban sida iya 42 iku au tuai gari sida iya gawa ba din ba Pahang din ba Genting Highland din. Nyadi kaban iya dua iku nya siku benama Simun lalu siku benama Mit. Dua iya ke madah ke sida iya empat ne tadi sida iya din beguna ke orang lelaki sapa deka gawa beguna ke tubuh empat iku. Betul endar sida ari empat iku ga senang sigi iya ngiga pengawa ke deka dikereja maya nya. Nyadi sida iya empat iku tu tadi siku benama Dundang au da nya tadi siku benama Senabong, siku tadi benama Bilong lalu siku tadi benama Steward. Aa datai meh ba hari bulan ti udah tetap ka alai sida nya nurun ke Pahang kin. Au datai ba din tadi ba airport tadi bakih sida iya ke benama Simon enggau Mit pan lalu ngambat penatai sida iya ngena kerita. Da nya tadi laban ke sigi teka gawa amai ka kerja sida iya empat pan lalu dibai seduai iya ngagai HR tauka Jabatan Sumber Manusia Genting din. Sebedau berengkah gawa sida iya bisi diberi orang orientasi kandang dalam masa seminggu menya tadi udah tembu orientasi nya sida iya pan lalu diberi orang baju uniform kena sida iya gawa. Bilik nya tadi din ba tingkat 16 din endur sida nya diau laban kondo da wai ba bilik nya bisi empat iti bilik pangking au nengali siti siku tadi. Pengawa ke dipinta sida iya nya bulih au nyadi polis bantuan ba Genting din. Emm enda berasai au kira ke udah manggai setaun sida nya kereja tadi. Dalam timpuh setaun nya mayuh macam utai nyelai nyadi. Enda ngira siang, enda ngira malam sigi nyadi. Kitai mega nemu pengawa nyadi polis bantuan tu siang malam sigi menyaga sereta meronda baka nya nya tadi. Tang mayuh-mayuh utai ti nyadi siti ja utai ngasuh dundang tu tadi enda ulih lenyau ari pengingat iya seruran dikingat nyentuk ke diatu. Emm maya nya dundang tu nurun gawa shift malam laban ke seminggu tadi sida iya seminggu malam seminggu siang nyadi sehari nya dundang tu shift malam. Orang ke gawa ari pukul emm. Enam pagi nya tadi nyentuk ke enam lemai deka pulai lalu beganti betukar enggau sida ke masuk gawa shift malam nurun pukul enam eh start eh belabuh belabuh gawa pukul enam lemai nyentuk ke pukul enam pagi pegila. Datai medundang tu ba Stoyat dia meda aku perlu dua iku ne tadi udah beradu ke barang deka pulai. Tang dundang tu iran ati iya nama taya kediri aja nyaga Stoyat ne ku iya. Meda baka nya, iya pan lalu nanya Koperal iya, Nama aku siku aja nyaga malam tu pia tuan? Ku iya wai. Au, nuan siku meh. Bakih nuan siku nya tadi. Nyu emergency madah kediri enda ulih nurun laban ke sakit. Enti iya tumu madah nyamai ga ngiga ganti ne tadi laban iya tu baru diatu ke madah. Ngai nenggai kediri nuan meh nyaga ditu malam tu. Pia ku Pearl nya madah ngagi dundang nya wai. Au pia nadai ga nya ngawa enti iya nya sakit enda ulih datai baka ni ke enti bisi nama nama utai nyadi lagi. Bisi orang merunda kitu baru kini malam tu. Pia ku dundang. Au nya anang irau nuan bakih. Takah dua jam lagi sigi bisi orang tu merunda lagi. Baka nya sida iya tu tadi pengawa sida tu enti sida enda nyaga sida iya mega meronda laban sida ke perlu bantuan tu ai. Oh ninga nya pia tadi lantang ba ti dundang tadi iya penarai nangin nadai irau udah nya ku perau nya jaku baru laban ke bansa ke Iban tu ai. Anang irau dek unggal. Nadai nya ngawa malam tu dik kediri pegila malam pegila bisi mih enggau dik ti udah gerai. Tang ingat siti ja pesan aku enti bisi nama-nama utai nyadi utai nyelai ti enda manah tutup pintu kunchi pintu cermin kunchi magang-magang anang muka iya. Pia ku koperal nya bepesan wai. Ninga jaku pesan nya tadi Dundang perlu tekenyit. Udah nya tadi Dundang penalu nanya, Apung, nama nya baka nya deh tuan? Nama te kenyelai nyadi ku nuan nya? Pia ko Dundang. Uhh ngan nyadi madah ke dik nelah dik takut lagi gawa nya meh dik. Pegila kitai becerita. Ko koperal nya, udah nya tadi seduai pan lalu tama kerita laban sida ke gawa tu bisi beri orang kerita kompeni deh ungkup pulai enggau mansang sida iya empu meh deriba tadi baka nya. Udah seduai nya ke pulai dia medundang tadi ngemas ngemas utai nya dia au seraya ke masang lagu ba komputer ba laptop nya masang ba telefon lagu Iban ke nya ke tadi. Enda berasai jam tadi au jam 4 amai udah ketemu ngintu diri. Iya pan lalu ngenuduk ke diri baru. Pengudah ke bejalai bejalai sebelah luar nya seria ke nginsap sebelah luar ne tadi tu ai. Ngumba ngemata ne tadi ke diwai udah pukul 10 enggai ke tinduk. Udah pukul kati nama nya uhh 12 enggai ga tinduk. Meda nya baka nya tadi iya nya pan lalu ngaga ai kopi. Dah ngaga ai kopi tadi makai mi semua. Laban mata nyenggai tinduk. Onyo dini ari dalam udah nya tadi. Au nemu kita reti dini ari dalam ku aku tu neh wai. Kita ke tuai tentu kita nemu bala ke nemen nembiak enda nemu kita reti nyadi. Aku madah nerang kita reti jaku Iban dalam amai nya dini ari dalam tu reti iya baka tu. Nyau udah ngalih amai pukul 1 pagi, pukul 2, pukul 3, pukul 4 pagi nya ke dikumbai kitai dini hari dalam. Au. Enti orang kelia tu duai agi berumah panjai kelia maya iya orang bujang bejalai ngayap. Aaa nya iya tadi. Laban mata tenggai pejam tadi dia deh Dundang tu. Tang ngenyit iya bisi ninga munyi tapak kaki orang pejalai ngelingi uhh endur jaga nya tadi. Au bejalai bejalai ngelingi iya alit ati tengah malam nya ja maya nya peda iya pukul 2 manah pukul 2 pagi sapa ke bisi dia nadai orang laban dalam bilik laban besai endur ida nyaga nya wai bisi ikon dia tadi bisi siti komputer siti komputer nya alai sida iya meda CCTV. Dipeda iya ari CCTV nya nadai agi meda orang tang bunyi kaki nya tah bisi baka orang ke ngena selipar bejalai. Au peda CCTV belakang ari mua nya tadi ari depan ari tisi tisi nadai orang. Peda iya utai nya tadi lalu ngetu nadai agi munyi bejalai. Uhh enda mukai mukai iya pengasai bulu pegu iya nyeregat wai nyeregu bulu jari iya ngerenjang magang magang. Sekali iya berati ke mua sepiak kiba iya bisi soyat siti ke sepiak nyin. Nyadi soyat sepiak nyin tadi laban ke dalam iya endur orang gawa nya dah padam magang magang lampu. Nyadi ba luar nya tadi bisi lampu kena nerang ke enggau jalai tadi. Nyadi lampu ke ba mua uhh kati nya office ne tadi tak nemu idup padam idup padam baru idup padam baru. Nadai ga orang nya ngachau servis nya diperatika ari jauh. Tang siti lampu nya idup padam idup kira ke jauh seberai jalai nyin meh nya tadi dipeda iya laban ke endur gawa nya besai amai. Udah nya tadi laban iya ke bediri nilik ari cermin meda lampu nya. Iya nya tadi weh enda mukai mukai tak tekenyit ninga pintu iya au pintu endur ke jaga nya tadi tak teketuk orang. Tiga kali bunyi orang ngetuk. Mua ari dalam pintu nya, pintu kayu denya tadi keti menya jaga luar grill nya tadi besi. Nyadi munyi besi nya ke dipalu orang tiga kali tadi wai. Uyan tadi belaba ke nya engka orang keti nya orang meronda engka udah datai ku iya berumban nya buka pintu nadai ga meda orang. Eii ku iya. Palik kiba nadai, palik kanan nadai ga. Tang bunyi besi nya dipalu orang ai ke tim nya nyaris amai weh laban ke pukul dua pagi nya bukai nya bisi utai munyi dia. Tutup iya pintu, kunchi iya pintu. Iya perlu enda belabuh enda menyamai ati. Utai tu ngachau amai ngerau amai ku ati iya din kada enda bunyi orang kaki seserap tadi ku iya. Iya tadi belaba ke utai ke manah aja meh nya enggai mikir te ke jai-jai engka orang nundi ku iya. Nyepi bulu pegu nya balat amai nyeregu. Tubuh iya tadi wai nyu begeremai bulu jari iya tadi wai nyu ngerenyang. Iya ingat ke pesan koperal iya tadi enti bisi nama-nama te nyelai nyadi pintu tutup cermin pan tutup. Au tutup iya meh cermin nya tadi datai meh ba cermin ke belakang nya tadi au ka nutup cermin belakang nya tang penda mukai-mukai mata iya lalu tepeda ke keti nya belakang endur nyaga nya. Chun-chun peda ka kedi wai siku indu baju burak bediri dua depa penyauh ari endur iya jaga tadi terang amai dep peda iya nyengenda amai baju burak tang mua enda dep peda laban mung keti ne nya buk nya tadi nyau merundai ke depan ke mua kia nutup mua iya ngujung ke mua iya enda ulih dipeda. Nya udah dundang tadi wai nyu ka telentang ka teluput kala nya ke deh wai tang kering ke semengat iya tadi tutup iya cermin nya iya pan lalu belalai ba baruh mija. Nadai daya mati mati idup idup ku iya. Ngalah dikelari ku utai nya enti patut ari langkau lagi sigi nganjung baka sepama reti ne nya. Nganyum paung empa nyadi. Ooh kira ku bisi setengah jam meh nya tadi. Ya nya ninga utai nadai munyi agi. Angkat iya. Tilik iya baru ari cheremin nya. Peda iya nadai agi inu andu nya bediri dia alai. Mung senang ati iya tadi, iya pan lalu nuduk diri ba bangku. Ngirup ai kopi ke chelap nya tadi. Udah nya iya deka masang lagu baru. Au kena merindang ati iya. Peda iya jam maya nya udah ngalih mayuh ai nyau pukul tiga. Benung iya ka masang lagu nya iya tadi. Ingat kita ku madah kita tadi mua seberai nyin bisi endur orang gawa nyin bisi lampu padam idup. Padam idup kelip-kelip tadi tak ninga munyi orang batuk. Nyadi iya nya alu angkat telenga ke cermin peda iya ari tunga ke lampu kelip-kelip ke padam idup padam idup tadi bisi siku indu baju burak. Indu nya tadi meh nya au tak terebai nuju iya kiya. Kelangkau ke iya meda buk tadi seruran merundai ke mua ngelindung mua tang sekali tu baju iya kamah amai balut darah dia balut tanah dia bisi ulat dia tadi. Tak terebai nuju langkau iya kiya nya meh iya nya tadi ke dih wai lalu berumban iya nya tadi nutup cermin nya tadi wai au lampu enda deh padam sengaja ngidup kiya. Udah nya tadi wai iya pan lalu nyau belalai baru ba baruh mija tadi. Enggai pansut duduk nukung dia. Sambil iya nya tadi wai nyu peluh tusur au ti baka ka nyabak ambi ke nyabak tai bangat ngin nyadi. Udah nya tadi sambil ke belalai baruh mija nya iya pan lalu besampi ngangau ke Tuhan Yesus nya nyebut haleluya nya minta selamat meh nya tadi jaga muru utai kena manah ti ke jai baka nya. Jam nunjuk pukul empat. Sejam manah iya ba baruh mija nya belalai. Au nama ni ngera tubuh nya getar tubuh tadi laban ngelama tu nadai kala meda utai nya nyengenda depan mua mata mina selalu meda sebelah TV. Benung iya ke duduk belalai baruh mija nya dia iya tekenyit. Tekenyit ninga uhh gate iya din bisi orang nyapa. Au unggal. Ni di udah tinduk di dia. Pia ke munyi nyawa sapa nya. Dundang tadi ninga munyi nyawa peronda nya. Iya meda api kelip-kelip kite mega nemu api lampu polis dau ai laban sida iya ke nyadi polis polis bantuan tu bisi beri orang siti ke tau ungkup dua iku dua iku dua iku kena orang meronda. Bisi lampu lampu mirah biru biru nya neh pusin peling peling sebelah langit nya. Nya ke dipeda tadi aaa lantang mati iya meda orang bisi datai ngambat iya kiya. Iya ninga munyi nyawa kangau nya lalu nemu nyawa nya nyawa ke bakih iya Simon. Iya pan lalu mansut kediri ari baruh mija tadi pan lalu nyau muka pintu lalu nyau keluar kin pansut kin. Datai meh ba din tadi iya nyu gesah gesah nyu sengah sengah ke diwai seput seput. Nya meh Simon enggau Mit tadi nyu tebamba kenyit meda iya apu lapa diunggal. Nama ditebekat baru gagai nuan tu bah. Ku iya. Nyadi duai iya tadi au Simon tu bediri. Nyadi Mit tu tadi duduk ba mua uhh kerita nya. Eii ngai nyadi enda semuti kena mati aku tu tadi. Parai nyawa aku tu diregau da kachau indu antu nya ditu. Pia ku Dundang sambil ngambi insap ke disurung ke Simon nya ngagai iya. Au maya nya benung insap uhh era ijau sida iya. Nyadi mit ke duduk tadi udah lama degus degus. Bidik mat ditemu ke nuan tu enggau sapa anak ami ke bini. Komen nundi iya kena merindang ati iya ngagai gila ngudi nadai nemu jadi enggau antu baka nya. Ku Simon eh okay ku Dundang wai. Ninga nya pia tadi Simon pun lalu madam kerita laban ari mua ba endur uhh Dundang ke nyaga nya tadi bisi mija bisi bangku endur orang duduk ati diri seraya ke nganti uhh bas tauka van kereja ngambi ba dia tadi duduk dia sida iya sebuat seninjik bendar Simon enggau Mit tu tadi bisi meh ai kena sida iya betunga. Seraya ke sida iya betunga tadi nya meh dundang nya nusi ke semua utai ke nyadi semalam malam malam nya nundi iya ngeregau iya agi seduai bakih mit enggau Simon tadi. Emm engka orang nadai kala madah ke diri unggal. Ku Simon sambil ngelangak ai iya dulu. Neh nama padah ke nya padah ke dia meh ami ku nemu. Ku Tunang agi kesal ati taja pan tadi udah diberi insap. Tusi ke dia unggal engka ina nemu ku Mit sambil nyurut ke insap iya. Alai nu nuan nyaga tunga spek tu ku aku tu ukai spek nyin. Tunga spek tu sigi nentu manah ku madah ke dek. Nya meh enti nesal ingat aku asai ke aku uhh 10. Orang ke gawa ditu udah badu. Tu enti deh badu pila lusa ke 11 ditu. Iya ga empai lama bulan nyin kemari ke 4 iku ga orang badu gawa ditu. Nya meh kita empat nya dikangau ke orang kitu. Enti deka nemu. Pia ku Simon wai. Ninga nya pia tadi dundang penalu nya nya ai nya keti nya ngapung. Apung. Iga nya ngemalat nya bah. Iya nama ku utai ngachau ngeregau sida nya unggal. Pia ku Dundang wai nanya Simun tadi. Gagit ati ka nemu. Emm alai tu suba alai kitai ke nyaga tu sigi enda manah. Laban nama enda ga ku entu nemu endar engka orang ke mati suba munuh diri alah bejudi ba berutang meh nya sekali ke nya dibunuh orang kini enda nemu. Tang alai kitai tu sigi mayuh amai orang dah mati. Au. Kedua, suba ko cherita bisi empat iku lelaki tu enggau siku indu lima seraya nyadi indu tu sida tu bebakih. Engka nya main judi dia enggau ngirup bisi pub tadi ngirup ngirup mabuk. Mabuk deh kaban indu nya tadi laban nya udah mabuk maya sida ke pulai tadi. Nyadi kaban indu nya dipasung sida iya dalam kerita. Laban ni tudah tuai dapat ngelaban iya ga indu iya ga mabuk. Udah nya tadi indu nya lalu dibunuh sida iya empat. Bangkai nya kena temu nyentuk ke sehari tu. Sida iya empat nya tangkap orang suba. Sida iya amat nunjuk ngagai balai polis eh ngagai bala polis suba dini endur sida iya muai bangkai nya. Giga nama ne ngelui gari ukui au penajam idung ukui enda alah sidi ukui nyentuk ke sehari tu bangkai enda temu. Nya alai. Semengat indu nya puh meh ngayan kediri laban iya deka bebalas ke pemati orang ke munuh iya. Ngayan kediri iya ngagai kitai tu enda ngachau tang kitai ke takut laban iya antu. Sagi enda temu ke orang ke munuh nya sagi nya iya ngachau pia ku sida iya. Ngai nenggai pansut uhh empat iku nya nyela baru iya bebalas ke dendam. Nya pun ti empat iku nya agi tu anang udah hukum gantung ke ni empat iku nya. Kada ne indu nya ke peda deh tadi unggal. Pia ku Simon wai nusi enggau dundang. Ooh tudah dundang ke dua jenuh manah. Au nyepuluh tusur iya ninga nya tadi. Laban iya ka amai amai meda. Au amai meda depan mua mata. Apu enti pia nadai entu alah tanya aku tu unggal. Eih. Ngam ke sehari tu ujung bulan udah terima kitai lemai tadi. Manah aku badu nan nakal ku gawa ditu. Pia ku Dundang, Simon enggau Mit sama tekenyit tangan nyadi nagang laban iya ke empu pemutus iya ngaga pemutus. Sida ke berandau ba mua langkau tadi nadai berasai wai pukul lima, pukul lima setengah. Nyadi. Orang ke nganti sida ke gawa siang hari nya udah datai laban sida iya tamperin pukul enam mesti datai tumu. Au sebedau pukul enam mesti dah datai. Udah nya pia tadi udah pukul enam sida pan lalu pulai. Sekandang ne rantau jalai laban uhh Simon Mit enggau Dundang tu nyu sama sebuah kerita tadi pulai ke agi enda diau din. Ngan nyadi nagang di gu enggau enti di. Ka pulai ka badu. Pia ku Simon enggau Mit nya. Engka nya meh tadi engka adi tadi enda sebulu utai nya ditu. Kami dua bakih tu nibu sebut lebih ngelima taun dah gawa ditu. Pait manis bisi magang magang dasai. Iya ga suba baru datai kitu baka menua nya. Sigi agi nyaga kami tu suba. Pama nyudah lebih dua taun tiga taun nyaga baru kitai narai nyaga agi baru kitai merunda ba ketu aja. Nya maya lebuh maya nyaga nya. Lebih gari ngedi nya utai ke dasai kami laban kendua ti sigi begulai belama. Nadai kala bepisah ari pangan diri. Tinduk dalam nya laban kami duai dua aku tinduk iya nyaga iya tinduk aku nyaga. Tinduk dani meda utai gali sepiak baruh mija udah. Au malam siti. Meda utai nyenguk ari cheremin udah. Malam siti da agi ninga orang ngerus tauka keti nama nya ngeramak dinding kami duai udah mayuh. Enda nemu ku madah kadi unggal tang nya meh tadi laban ke baik ke gawa. Pia ku Simon enggau Mit. Uhh masuk ke opis. Iya lalu madah ngagai bos iya madah ka pulai ke menua laban ngabas api indai sakit ku iya. Ngai nenggai iya mesti madah peka nya enti iya madah ke pulai ati diri rindu ati enda orang ngasuh. Tang laban iya madah ke alasan family tauka apai indai nalah dikenggai nalah ditulak tetap asuh pulai peka nya nya tadi. Datai deh ba kondo din peda bakih ti agi iku. Ingat kita bakih ti iku tadi kan sida iya Dundang uhh Bilung uhh Nabong enggau Steward. Tegiku nya pan sama mega. Tumu gari iya madah agi bos madah ti nempuh ka pulai sehari nya. Sida iya tiga madah agi Dundang. Dundang mega madah ida tiga madah ti nempuh ka pulai badu. Nyu tekenyit meh sida tadi laban nyu serentak sehari nya laban malam nya. Sida iya sama-sama nyaga. Nyadi malam nya mega sida iya sama-sama kena kachau utai. Utai ke tusi ke dundang tuchi sekali baka deh keti menya ngachau sida iya malam nya. Nya nama deh wai pagi nya au Simon enggau Mit nganjung sida iya empat ngena kerita kompeni ngagai airport ke nganjung sida iya pulai. Diatu sida iya. Nyu nadai kin agi, enda ga aku nemu engka nya agi bekuching dia kini sida ne tadi tu ai. Emm nya meh nya tadi pengalaman sida iya ke nyaga ba menua Genting Highland ba Pahang din tadi nya. Au aku enda nemu dini alai nya peda ku ditu tah Pahang tulis ditu Pahang meh ku aku. Mayuh seribu macham kisah enti maya kitai gawa. Nyaga utai baka tu enda ngira dini endur. Ba sepital, ba kedai, ba hotel, ba kondo nadai ngira. Bakih aku ke baruh nya pelaba aku bisi ninga aku nusi cherita laban enti aku selalu nurun nurun pagi ke diri aku ningat ke nama iya au selalu berandau kami duai. Enda kala nanya ke nama bakih aku nya au nyaga ba kondo aku diau ditu. Enti ku nurun pagi lama iya dinga ku ninga ku nusi cherita ba telefon nya manah merindu aku ninga. Pelaba ka aku bakih aku nya bisi meh ngasai ngasai ku utai nyelai ke tu pelaba ka aku menyau. Ti baka enggau sida nyin suba ke nyaga ba sepital sibu suba ukai bebula aku tunik antu gerasi nya. Ingat kala kita ninga cherita nya wai udah ku nusi ke cherita nya ba youtube aku ji giga kita. Au kisah cherita sekuriti ke dikachau antu meh malam hari nya nya. Nasib laki nya ke baru gawa nya begulai enggau aya ke nang sigi orang ke udah lama gawa nemu semua penemu. Enti nadai aya nya kada ne udah mati seduai iya. Aaa lengka ku naka tu dulu kenang kitai sekali tu cherita kitai sekali tu ila kitai betemu berandau baru au. Ne lejuk enda bansu wai terus ke sukung kita ngagai channel Panggau Libau TV pia mega aaa sapa ke bedau meli baju tau meli baju au bisi nombor whatsapp udah sedia ka aku giga kita ba Facebook. Page Panggau Libau TV. Follow kita, like kita, dia kita milih ni bansa baju ke deka kita, ok. Um, nyaja ari aku, nya bujang ari Panggau Libau, nya bujang pegari tauka Tan Sri Tuan Raja dan ingat semua alus support this channel, jaga pengerai selalu, siga semat selalu, bye bye.